Angkaso. Manga ka rukun, ka mambuek amal. Oh, dagang ko pulang kapado nan asa. Alah itu ka ganti, oh, baik jo baka. Allah, Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, Batuhan kito, Nabi Muhammad pangulu kito, wahai sahabat kito lan sudaro, assalamualaikum ya akhwani, jo kalo hikmahnyo, dinganakan kiasan ka pidoman diri. Ai, kullu nafsin zaiqatul mauti, tiap-tiap nan banyawa manangguang sakik jo mati, indaklah dapek dibandiang lai. Eloklah kini bakiro-kiro, hari kiamat apobilo tibo, zaman barubah dari nan biaso, matoari tarabik daripado matinyo, mangko lah turun angin yang tangkas, kayu-kayuan saumpamo kapeh, dipusiang angin tarabang ka ateh, sawakatu itu Dajjal lah lapeh. Sawakatu itu Dajjal lah lapeh. Oh, kan mandayo insan bagageh-gageh, alam lah kalam, nyawa lah lareh, indak lah dapek maimbau mandeh. Lamo lai alam parang bajumpa, bumi nan leba binyo kijang. Makkah jo Madinah inyo nan indak, Baitul Muqaddis pulo sawatu, Dajjal lah tak dapek lalu ka situ, ado sababnyo mangko baitu. Ai, malaikat maambek baribu-ribu, itu tandonyo kiamat badiri. Ai, alemu lah ilang, guru lah mati, tobat nan indak ditarimo lai. Eloklah tobat di zaman kini, nan jangan manyasa kamudian hari. Sabuahnyo lagi ka sidang pandanga, di zaman kini urang lah balomba-lomba. Lah balomba-lomba manyarahkan anak pai basikola, bia ka PAUD walau ka TK, bia ka SMP walau ka SMA, bia ka pondok ka pasantren walau ka madrasah, dibari biaya bajuta-juta, sawah tagadai parak lah tajua. Ai, arok dek anak manjadi sarjana, mandapek karajo kalua. Itu harapan bundo jo ayah. Satangah parangai anak sikola, pagi sikola, malam sikola, di patang ari gilo maapa. Mangaja dunia, akhirat lah tingga, disuruah puaso pamaleh bana. Alasan ka bundo sarato jo ayah, asa lai dapek nak kalua rumah, keceknyo pai maapa ka tampek kawan pai baraja. Baraja mati-mati sarato IPA, itu alasan ka bundo jo ayah, sakironyo anak gilo dek malalah. Nyo gilo raun tio sabanta, ka Payokumbuah ka Ngalau Indah, ka Danau Ateh, danau di bawah, ka Pariaman, ka Pantai Nirwana. Ai, nan paliang acok bana, ka Pantai Gandoriah, ka Waterboom, ka Tanjuang Mutiara. Oh, mamadu kasih dengan asmara, kalau co itu anak apak, pai baraja, alamaik sikola kapatah di tangah, alamaik dibuaian muridnyo. Oh, alamaik di BKI. PA, kalua SK, bunyi SK-nyo tangoak tangiang-ngiang. Kini apo nan ka diresek, apo nan ka dipanja, apo nan ka digawe, indak ado nan gatah. Hanyo nan tingga uncang gareja, oh, nak Lah basikola. Ai, elok lah buang, ai. Tapaulah palalah. La ilaha illallah, lah salamat lah inyo nyawa, lah pulang ka Allah, lah salamat lah inyo tubuah kita ini. Oh, tanah lah diakui lah dek Nabi kito, masuak sarugo. Oh, janganlah baitu dalam pangajian. Iyolah di dalam kubur. Kulimah di dalam dek kulimah, la ilaha illallah. Wahai dan lai sahabat, iyolah di dalam surga. Oh, darolah dengarkan dalam kau sambuangan dari kami, aduh, dari panah dan lai Arjuna, alah urang bariobat. Namo lai mangko dan kami sambuang, iyo dosa. Abado, iyo bado dan lai basaba, iyo ado banaga. Bageser dulang, alah di kami ba. Aduh, lai tarimo dalam kasih banyak, iyo lai tarimo. Oh, suko alah parmintaan, alah parkokolo di imo ko ilang. Oh, iyo. Iyo. Dan di mano tingganyo dia mulai, nak kami sisi. Lai tantu kuburnyo dia mulai, ibaraik tabana. Lai nak tantu nan jantan jaleh batino. Jaleh mamak rumah jaleh rasul. Lai nak tantu Haji Udin jaleh Haji Ajo. Kini malam itulah malam ulun lah kaelonyo. Baru lah jo hari batambah nan malam juo. Tantu kami janganlah pangajian dia aju lah kato-kato. Lai karano pangajian lah nan lah penting dek kito. Di bidang agamo. Agamo Islam, agamo kito. Lai suruah jo kaka. Ado di dalamnyo. Lai tambah kito manjalankan sajo. Lah dek oi sudaro, lah urang budiman. Lah dari kala sudah, lah dek tolak uraikan. Lah kalimah tauhid, oh pun demikian. Lah ulu muaronyo. Ado tolak tunjuakan. Tatapi sadikik nak kami banakan. Iman. Sarato Islam. Lai nan mano bana. Dikatokan iman. Lai apo rukunnyo, oh, tando Islam. Lai barukun, oh, atau batambah. Lai tolak tunjuakan, lah, oi sahabat. Oh, di dalam syariat, di lua syariat, iman jo Islam di dalam syariat. Itulah jalan. Lah dek urang syariat. Binaso syariat, binaso tarekat. Tarekat binaso, makrifat lah sasek. Makrifat lah sasek, binaso ibadat. Dikanduang binaso. Bicarolah amat. Di kanduang pikiran, dikajakan Inyo polah paham, pandiang jo aka, oh, mangaja tarikat. Syariat lah, syariat lah nyato, lah kukuah nan kasa. Mangajokan rukun, ka mambuek amal. Oh, dagang ko pulang kapado nan asa. Alah itu taganti, obai jo baka. Maawasi kito nan di mano tingga. Oi saudaro, tolan sahabat. Kito ko mati, ko sampai wafat, datang samono kaum kirabat. Di tanah nan kuniang, oh, badan bagolek, saurang indak ado maliek, harato nan banyak indak manfaat. Malainkan manjadi, oh, kutu laknat. Hanyo nan datang do urang malaikat. Laku di dunia, oh, nan inyo sasek, bukan mananyokan nan ka cito ringkek. Oh, malaikat tanyonyo, oh, amal ibadat, kok lai mamakai rukun jo syarat. Itulah tingga binaso syariat, tarikat binaso. Koni tanyonyo kan kito, eh, danga. Oh, ma rabbuka wa ima rabbuka wa qabilatuka wa adinuka. Aratinyo tanyo malaikat itu, siapolah Tuhan kamu, siapolah imam kamu, lai ko nabi panggulu kamu. Oh, di sano si jahil, oh, manyasa diri, ai, ai, mangaku batuhan kapado Rabbi. Suruhan Allah indak peduli. Ai, awak babuek, awak babuek sakana ati. Asa suruah, asa suruah, asanyo pai. Oh, di dunia lah den nyo malin, lah den lai urang, lah den namokan. Pangajian tarekat, ulama bunyi topan, oh, tahu ni Muhammad lah ujuik Tuhan. Tahu di ujuik, tahu di ujuik dengan ujuik am. Kaji asabita, kaji asabita, pandai mambedokan. Oh, dengan malang lah sadikit, adai aduh lah katinggalan. Oh, syarat rukunnyo indak lai baokan, pamacahnyo mato, tumpek di tangan. Oh, indak disangko, indak disangko badan takaram. Barapo ayat, barapo ayat lah manarangkan. 6666. Oh, sakian banyaknyo, oleh cubo pakaikan ka manjadi iyo nyo baban, eh, nyo baban, eh, nyo baban. Ai umat iyo Islam, oh, wahai sudaro, tolan sahabat. Oh, bukan dilarang, bukan dilarang mangaji lah tarekat. Mamakainyo itu, mamakainyo itu, lai bamartabat. Oh, mamakainyo kain, kok lai bamartabat. Oleh patuik dikambang, oleh patuik dilipek. Oh, kabanyakan nyo umat di zaman bakini. Balabiahnyo bana mancari pitih. Nan lain indak dikana. Oleh itu nan ka mati. ka iduik ka mati. Oh, lai kiro nan nyo payah. Dek lai kanai nan jo mati. Oh, di dunia nyo mali. Oh, lai urang lai namokan. Pangajian tarikat lah babunyi topan. Lah tahu di Muhammad, lah tahu di Tuhan. Oh, lah tahu nan di wujud sarato wujudan. Dek lah tahu di wujud, oh, sarato wujudan. Karji asabi ka pandai mambezokan. Oh, malang sadikik ado katinggalan. Dek lai syarat rukunnyo. Oh, lai nak dibaokan. Lai indak dibaokan. Oh, nan macam lai nyo mako. Dek lai bukeh di sana. Oh, lai bukeh di sana. Babarapo ayat sudah manarangkan. 6666. Lai sakian banyaknyo, oh, lai cubo pakaikan. Ka manjadi babala di umat Islam. Dek lai wahai sudaro. Kitolah sahabat, oh, kitolah nan sahabat. Dek lai bukan dilarang. Oh, mangaji tarikat, oh, mangaji tarikat. Mamakainyo itu kok lai baisyarat. Kok lai mamakai kain, kok lai bamartabat. Kabanyakan umat, oh, di zaman bakini. Tapi tuah lah banyak iyo batanian tadi. Lah tetapi ndak tahu di wakatu habis. Oh, tarikat, lah nyato. Oh, pakaian si Arif. Awak nan nyato lai bariman mimpi. Ado utang lah banyak, oh, balampih-lampih. Santano lai buliah lah dibayia jo pitih. Sagalo iyo dek harato, pakian api, soal pangajian, sakian dibari, sakian dahulu dari lah pado kami. Oh, lai dari pado kami. Nan di muko nan rami. Sabagai sambuangan, oh, nan lah putuih tadi. Tinggalah bajapuik, ilanglah bacari. Kok kurang nan lah batuku, sentang babilai. Si nonton mandanga lah basanang hati. Dek aluran ayah lah sarato umi. Lah dia pemuda. Pemudi. Dia jantan walau padusi. Umum kapado. Lah sidang lagi. Wahai sahabat lan sudaro. Dek soal pangajian, sakian lah dibaco. Salakian dahulu dari kami baduo. Oh, dari Panah lah Arjuna. Di mano lah sini Karang Nangko. Sabagai iyo lah disambuangan. Curito siek kan kito cako. Yaitu topan nan lah Singgalang, den nan dek konco, den nan lamo. Oh, dicaliak keadaannyo kini memang yo agak lah taibo. Den nan agak nan dek taibo daripado iyo dek biaso. Lah banyak nan iyo lalok babaluang di ateh nan rumah lah denyo tanggo. Lah banyak nan dek managak dek kalutik nan lah tinggi dari dek kapalo. Oh, ndak ado mambuek angko limo, oli sampiang malele juo. Nan dikatokan dek oli sampiang, yaitu aia nan saliho. Kini baraso di pasa tingga kami yo mangambang lah curito. Ado nan indak ado baurang nan tingga si pokok si pangka sajo. Mungkin yo badan lah latiah-latiah yo taraso iyo nan laju leno. Ado nan sibuk mauih alek dari samulo siang cako. Oh, lah nan joko iyo basilawat, insya Allah yo lanjut juo. Ado ndak ado nan labiah nonton nan silawat ditaruih dekan pulo. Pokok silawat denyo kini tak ubah yo dek bak sopir oto. Ado nan labiah numpang nan oto taruih bajalan juo. Kini yo mari kito ibo yo gak sapatah lah jo duo. Pasananglah ini dalam hati, pasajuaklah di dalam dado. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kalau mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyumlah dari jauh. Kalau dia senyum, berarti tandanya mau. Ai, kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau tidak senyum, berarti giginya palsu. Kalau tidak senyum, berarti napasnya bau. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Kalau nampak gadis pandiam, oh lah pandiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ah, jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, berarti tandanya mau. Ai, kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kalau mata tertuju pada hai gadis malam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ah, jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyumlah dari jauh. Kalau dia senyum, berarti tandanya mau. Oh, kalau dia senyum, berarti hatinya mau. Rasonyo mulai kami nan baduo. Eloklah dikandakkan, lah den nan lai taharikan kito. Oh, katopan lah nasi tinggalan rang bari nan iyo banamo. Den lai tolonglah den lah sambuik. Lai sasudah nan inyo iko. Buah nan rancak lagu nan sero, atau jo lagu si Rantak Kudo. Jo Udin Kurik kan jadi juo. Sambia bakandak bairama juo. Jo pantun surau bungo agamo. Kami dari limo ko basamo. Panarang jalan dek ka sarugo. Anak ayam turun 10. Iko mati satu, tingga sambilan. Iko mati satu, tingga sambilan. Dek kalau bapisah nyawa jo tubuah. Oh, tangan lipek di ateh badan, tangan lipek di ateh badan. Ayam alah ayam turun sambilan. Iko mati satu, tingga salapan. Iko mati satu, tingga salapan. Di tangan rang lipek di ateh badan. Urang cabiak si kain kapan. Urang cabiak si kain kapan. Ayam alah ayam turun salapan. Iko mati satu, tinggalah tujuah. Iko mati satu, tinggalah tujuah. Dek badan rang bungkuih jo kain kapan. Urang antarkan ka dalam kubua. Ka urang antar ka dalam kubua. Alah ayam turun tujuah. Iko mati satu, tinggalah anam. Iko mati satu, tinggalah anam. Dek urang antarkan ka dalam kubua. Kota baramal bakalam-kalam. Kota baramal indak bakawan. Ayam alah ayam turun nyo anam. Iko mati satu, tinggalah limo. Iko mati satu, tinggalah limo. Di dalam kubua indak bakawan. Mungkar dan Nangkir datang batanyo. Mungkar dan Nangkir datang mampareso. Alah ayam turun nyo limo. Iko mati satu, tinggalah empat. Iko mati satu, tinggalah empat. Mungkar dan Nangkir nan liau tanyo. Samasonyo iduik ko lai solat. Samasonyo iduik lai baribadah. Alah ayam turun nyo ampek. Iko mati satu, tinggalah tigo. Iko mati satu, tinggalah tigo. Oh, sapanjang tanyo ko ndak tajawek. Oh, mati balabin ka dalam narako. Mati balabin ka dalam narako. Ayam alah ayam turun nyo tigo. Iko mati satu, tinggalah duo. Iko mati satu, tinggalah duo. Alah indak tatahan asa pusaro. Mintak babaliak ka dunia nangko. Mintak babaliak ka si kabunang ko. Alah ayam turun nyo duo. Iko mati satu, tinggalah satu. Iko mati satu, tinggalah satu. Dek kalau babaliak ka dunia nangko. Bakaki ampek badan babulu. Bakaki ampek. dek badan babulu. Alam turunnyo satu. Beko mati juo habih sadonyo. Kok mati juo habih sadonyo. Kaki lah ampek, badan babulu. Oh, jalan marangkak ka dalam rimbo. Jalan marangkak ka dalam rimbo. Oh, kain basahan dibao mandi. Sasudah mandi, oh, dibao pulang. Sasudah mandi, dibao pulang. Amal ibadah dibao mati. Oh, kini nan kami dilamar urang, kini nan kami mancari laki bujang. Oh, batangnyo batuang jo batang talang. Samo baminang kaduo-duonyo, samo baminang kaduo-duonyo. Alah bungkuak pungguang nan dek sumbayang. Oh, timpah musajik bamaliang juo, timpahnyo surau babaok juo. Oh, balalah bana karambia mudo. Oh, nan sabalah makan dahulu. Oh, nan sabalah makan dahulu. Bakaja, bakaja masuak sarugo, tukang silawai paliang dahulu. Oh.